Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 11:05. Halik sa DZGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pinaramdom ni PNP Chief General Guillermo Ilesar ang publiko na obserbaran ang minimum health protocol sa pagpaparehistro sa National ID System of PhilSys. Ang paramdom ginibo ni Ilesar kasunod kan insidente sa Sarong Mall sa San Jose del Monte, Bulacan kung saan nagruso ang magpaparehistro maski daing appointment. Naglakop ang mga ladawan sa social media kung saan nariparo na daing nasunod ang social distancing. Sa iyang sinabi na magayon ang kamauotan kan National ID System, alagan ang pagpaparehistro daiman dapat maging super spreader event kan virus. Yan ang pangalas 11 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Ginebra San Miguel, may bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Biogesic Tablet, Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Wilkins Distilled, most recommended by doctors. Unilab, malasakit ang kailangan para COVID-19 mapigilan. El Real, tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion on. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hale sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to per serve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 rate-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers
480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family. Dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis, and my family is worth a Wilkins. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Di Cabredo na kami. Hinibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Pinubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Si Mr. Marlon Mercado, Doctor of Philosophy in Alternative Medicine, para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Ang guyabano, mangustin, malunggay, agaricus mushroom at barley grass ay mga halamang mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals at iba pang beneficial substances na siguradong malaking tulong sa kalusugan ng tao. I'm glad na lahat ng ito ay nasa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Kaya para sa akin, the best ang kaping ito. Best Cafe 8-in-1 Coffee, enriched with stevia, no sugar added. Awarded by the Golden Globe as the best organic herbal coffee for 2019. Available in drugstores and supermarkets. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Available at Micro Savers, Pioneer Supermart, Radyo Natin, Blossoms Drug, Virac Lucky Supermart, and Citizens Drug. Ang bagong jersey, Mark Cagdiwa. May bagong tapang, Stanley Ringo. Sa One Ginebra Nation Jersey and Cap Collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Never say die. Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/Barangay Ginebra. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Hatod sa Indo, kan DZGB, ang programang Legally Yours GB. Ini ang programang magtataoning opinyong legal, madaraning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar, asin magkapot, tanganing maintindihan. Ngunyan, uya ang sa indong makakaiba. Pio Fernandez, asin Attorney Giselle Basanta. Digdi sa Legally Yours GB. Bakit daw siya nagdurusa sa kasalanang di niya ginawa? All rise. Sa mga ikapi. Court is now in session sa pangaran kan PBN Broadcasting Network Incorporated, radio station DCGB AM. Tahimik sa
Ini po ang sa indong special na programa, Legally Yours GB. Kada Sabado po yan, alas 11, sundo alas 12 nin udto. Poko mas o menos sarong oras na mag-iriba-iba kita sa paagikan mga informasyon na sa tuyang madadangog, kasabayan sa tuyang resident attorney, si Attorney Giselle Basanta. Sergeant at Arms, maintain peace and order and silence while the court is in session. Wala na bang katarungan na Counsels for both the prosecution and defense acknowledge your presence. ilan pang tulad niya ang magdurusa? Silence is hereby enjoined or face the maximum penalty of contempt. Di ba't ang batas natin pantay-pantay, walang Sa luwas, siyempre nakaredy lang dyan ang Mega Force Patrol sa mga informasyon na posibleng magburutwa. Jomar Jimmy Al sa kuyang mga compadres, si Ann, si Luen, si Renz. kasalanan? Sa mobil si Henry Boy Mata, Technical Control June Napolis, the man from Poland. Araw na lamang ha. Sa newsroom, production research, tarabang-tabang dyan, news manager Mardela, news direct Edwin Peralta, siyempre si Angel Mustaza. Paano niya isip? Sa IT, si Arven Buda, si Richard. Ako po ang sa idong presiding officer, si Pio Fernandez. Maray na agad yan, hali sa Pilipinas sa mga nakaantabay po sa DCGB News Online, worldwide, netwide, online, on-air, nadadangog po as sinahiling ang DCGB. Pwede ka mo dyan tabi sa chatbox magpaabot nin mga informasyon, kaputan na siniba pa sa chatbox kang DCGB News Online. Or sa sakuyang Facebook account, sa Messenger, hanapon lang nindo Pio Fernandez. Or sa sakuyang numero sa Globe 0926 0156020 Globe yan. Smart 0961-759-0888 para sa indong mga kaputan. Araman niya to ang mga trivia, asin iba pang mga provisiones kanlay na dapat niya itong maintindihan na pwede niya itong i-aplikar sa oral daw na pagbuhay-buhay para sa proteksyon kan sa tuyang pagkapersona, asin kan sa tuyang propriedad, asin an pagrespeto man kan derechos kan sa tuyang kapwa. Dahil na pagparahaluyon, court is now in session. Acknowledge na ang sa tuya pong resident attorney, si Attorney Giselle Basanta. Attorney Giselle, you are now recognized. Good morning, please go ahead. Yes, Ping. Good morning sa iyo, Ping. Good morning man sa mga parainan nyo dito sa tuyang kada Sabadong programa ang Legally Yours GB. Babatiyon ta po ang sa tuyang mga parainan nyo din sarong sunny Saturday, asin sa laog nin sarong oras pagiribalan po kita asin magturkar ka mga iba-ibang konsepto ni lay, asin iba-ibang mga teorya na makakatabang sa tuya sa pagbayabay kan sa tuyang oral daw na pagbuhay-buhay. Atiyan taman po ang mga parainan ninyo taptabi sa Barangay Gabon kang Pulangi Albay, lalo na po si yung head kang Pulangi Water System, si Architect Dexter Abonita. Sabi niya nga ni po na permida po siya tabi Ping na nagdadangog sa tuyang programa kada Sabado. Ang kaya da pong mahal na ina, avid listener kang DCGB. Pati on po si Mrs. Abonita, si ringman si Architect Abonita nin sarong maray na pagka-udto. Yan, happy listening kay Architect Dexter Abonita. Buda sa sayang mahal na mother, si Mama Abonita tabi, Mrs. Abonita. Taga Gabon po lang gitabi sinda attorney? Yes, Ping, taga dyan po sinda sa Sugunda po ang signal po nindo kang DCGB dyan sa lugar po ninda, kaya permida sinda nagdadangog dyan. Yan, sige, happy listening. So both of you tabi, sige. Go ahead na tabi, Attorney Giselle. Yes, Ping. Ngunyan na aldaw ng Sabado ang satuyang legal trivia ang tataramo na Latin. Sabi digdi, nemo that would non habet, o ibig sabihin sa Ingles, no one gives what he doesn't have, o dahil da pwede magtao ang sarong tao na daiman pagrugaring ang sarong bagay. Ibig sabihin, kung ika nga mapabakal nin taga, nin anuman na goods, dapat ikantag sa diri kay ni. Dahil kung bako katag sa diri kay ni, dahil kang matatransfer na diretso o better right sa parabakal kay ni. Halimbawa, si Pading June,
nag-aahente siya din sarong motorsiklo. Tig-post niya sa marketplace sa Facebook na pinagpapabakal ining motor na ini. Pero ini palan si Pading John dai manin pag taong dai man tinawan nin otorisasyon SPA kang tunay na tagsadiri basta niya sa nang pinicturean na ini as in tig post sa Facebook ta nakagarahe ini duman sa iyang garahe. Lagad nga ni sabi ta dai man siya tig konsente na ipagpabakal ini. May naingganyo nga si Pading John na parabakal si Pading Manny. As in binikal ni Manny ining motor na ini na wala man nin otorisasyon gikan niya kay Renz na iyang tunay na tagsadiri. In the process kay ni po applying the Latin term na nemo dat quod non habet, dai man daang may papasang mas halangkaw na diretso si Pading John kay Manny para digdi sa pagbakal na ini. Ibig sabihin magiging exercise in futility. So pagbakal ni Chuk Manny kay ning motor na ini ta dai man in diretso tabako man tagsadiri si Pading John kang motorsiklong ito po. Iyan, oho. Di halimbawa ang sarong persona, Mr. A, nagbenta ning motorsiklo na bako niya man ito, dahil man siya tig-otorisaran, express, consent, authority, kan may sadiri kan motor, dahil ning special power of attorney, ibinenta niya ito sa ki Mr. B, binayadan ni Mr. B. Itong transaksyon, tabi ito, Attorney Jess, invalido. Yes, Ping, invalid ito pagabara man na otorisasyon. Dahil ka man pwede magpabakalin sa bagay na dahil man sa dito mo. Pero may exception ni Ping kung sa mga aktwasyon ni kantutong tagsadiri, kumbaga apparent pagpapahilig niya man sa otoridad ni Mr. A sa pagbabakal kang motor na iniduman kay Mr. B. Yan, oho. Yung doktrina kang estopel, precluded po yung totoong may-ari na kang goods na ito na i-deny ang sa iyang pagtataot na apparent authority na nagpapabakal. Iyo. Okay, pero luway-luway ito sa natabi ito ni Giselle. Como invalido, so pagpabakal, pwedeng bawion kan original na may sadiri kan motor o man na propiedad na ipinagpabakal nin sarong tao na dahil siya nag-otorisar, pwedeng bawion duman sa nagbakal, yan ang primerong hapot. Ikadua, pwede man na bawion ka itong nagbakal, kwartang ibinayad niya duman sa nagpabakal tabi kan motor, over? That's correct in terms both circumstances correct po na kay po na ibalik yung yung property then yung money na binayad doon kasi nga po yung invalido. Ay, madali ta. Medyo nagpuputol-putol ang signal ta. Maridial tabi ako, Attorney Jess. I-redial ko ta. Mari-establish kita ni Glenn. Nagpuputol-putol an sa tuyang koneksyon. Okay. Nadago ko kasubago kumo daing bisa susan transaksyon dapat ibulta sa kwarta buda sa propriedad. Yan. Kumo daing bisa sa transaksyon na pagpabakal tabi, Attorney Jess, kay puan ibiril ta sa kwarta buda sa propriedad. Yes po. Puan talaga po ibalik yung propriedad. Silk man ang tata. In the first place, wala man nating sasabing kontrata ta. Invalido nga ni po ito. Yan. Oho. Ngunyan, igwa kang pigasabing exception to the rule. Na igwa kang pigsabi na hihilingon ta sa mga aktuasyones kan tunay na may sadiri kan motorsiklo man na propriedad na ipinabakal nin sarong tao na daay man tinauan kan tunay na may sadiri nin otorisasyon sa nagpabakal. Ano itong pinagasabi mong exception tabi, Attorney Jess? Yes, Ping. Ining exception, Ping, iyo baga po ining tigsasabi tang konsepto kang estopel o kumbaga dahil sa mga aktwasyon nin sarong tao, preclude na siyang i-deny. Halimbawa, duman sa transaksyon na ito, nag-aparecer ang tutong tagsadiri kay ito, tigsabi niya na, okay, mas nga ni warang SPA baga ngaya po so nagpapabakal, tigpapailing niya, nagaritigtauan niya nin otorisasyon, apparent authority itong seller. Then, sa madaling sabi, stop na siya na i-deny na tinauan niya nin authority ito.
usually kasi bagaping, dapat pag nagpapabakal ka nin mga bagay, either na igwa kang written authority, special power of attorney, general power of attorney. Iyon, Kung wala yan, magiging questionable sa pagpapabakal. Dahil mo mga pwedeng ipabakal ang sarong bagay na bako mo pagsadiri. Yan. So halimbawa, pagkatapos niya kinaagahan, naglataw sa tunay na may sadirikan motor o property na pinabakal, pinabayaan sa na siya magbayad sa nangakan, pig para paliman-limanan, taon ang pigbilang, dahil man siya nag-ehersisyo kan sa iyang diretsong bawion sa motorsiklo propriedad, halawig na panahon na ang uminagi, kan na siya, dahil na siyang diretso kaya na bawion pa sa propriedad, dahil bilta sa kwarta. Yes. Yes po, Ping, Estopel and Duchess, ma-play po dyan sa mga araw ka na halawig na panahon na pagkaturog sa sarong diretsyo, pero may pong maabot po yung mga tigsasabitang prescriptive as in kapabayaan sa sarong plaintiff. Yan. Diyan na malaog sa mga enot mo ng pinag-edukar sa mutabi at ni Giselle na dapat kung nigawa kang diretso, i-ehersisyo mo sa imong gamiton, tanganing dahi ka mawaaranin bisa itong sa imong diretso tabi attorney. Ano po? Yes po, Ping. Araw nga ni po kaan. Tawan ta pa pong sarong alimbawa po kayo ni. Ang iba pang mga alimbawa po kayo ni, ang pagpapabakalin mga daga na kumbaga wala man talaga sindang semblance of authority o kaya wala man sindang right na ipabakalin ni. For example, tigaklamar ni A na tig-inherit niya ang sarong parselan ng daga. Diyan nga po sa sur na parte kang Legazpi City. As in, pinagpabakal niya ini. Day aram ni A na inipalan, bako na parte kang inheritance siya doon sa sayang tiyoon. Bago pa man nagadan sa sayang tiyoon, pinagpabakal na sa ibang tapo. Ultimately, kung may magbakal duman, kasi lamang sa in-execute niyang extrajudicial settlement of estate, tapos pinapakal niya with simultaneous sale sa buyer, ma-apply to much to concept any then pwedeng ipabakal at sa bagay na paggaring mo. Yan, o. Sa pinakasimpleng huroron, dahil mo pwedeng atribiran ang bako mo, ipabakal mo. Yes, Ping. Yan. So, paggaring mo. Yan, opo. O, di sige tabi, attorney, may station break kung nakita, kundi maapod siguro ako pagkatapos ka ng station break, duman sa sarong linya ta ining globe, nagpara ka naman, putol-putol. May station break kung nakita, attorney, and we'll call you after kini sa tuyang pag-acknowledge kan oras. Oras, Pilipinas, dahil magali tabi, mga parantabay, mabilta kita sa masunod pang kabtangkan programang Legal Yours, DB. Oras, Pilipinas, alas 11:27 nin pagkaudto. An oras hatod sa Indokang Nestor Grow. Para sa kompletong nutrition, choose Nestor Grow. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gene Kapitan. Gene Kapitan, kayang-kaya mo yan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy, Tabaco. Ram Pharmacy. Ultra Drug Albay. Gemet Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Manny Pacquiao po, Mandirigma.
Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang Alaksan. Aray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na nainarereparo. Maging maingat. Manang digdi asin likayanan pagkapot sa mga mata, dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata, dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas, asin posibleng magdarainining helang. Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo, kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng Means Wellness Center. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po ulit si Ma'am Nins Rosal ng Nins Wellness Center at kayo po ay aming iniimbitahan sa darating na Sabado, May 15, 2021. Ang Nins Wellness Center po ay nandyan ulit sa Barangay Hall ng Barangay Away, Donsol, Sorsogon. Iniimbitahan namin kayo para makalibre ng health analysis, libreng ear spa, at libreng therapy at mga libreng product katulad ng collagen at kape sa darating na Sabado. At sa mga gusto pong maging reseller ng aming organic brown rice with turmeric at organic brown rice, plain coffee, kayo po ay pwedeng magkaroon ng negosyo sa halagang 2,000 pesos only. Makaka-receive po kayo ng 25 bottles of organic brown rice coffee with turmeric. Ayan po ha, sa mga nakikinig ngayon, sa darating na Sabado, huwag po kayong mawawala, alas 10 ng umaga, na andyan na po kami sa Donsol, Sorsogon, Barangay Away, Donsol, Barangay Hall. Thank you! Ang bagong jersey, may bagong tapang! It's a One Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Never say die. Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/barangayhinebra. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Patapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold
bottle of Sprite. Gawa para sa init. Cat College, in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cat College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, junior high school granted with ESC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: general academic strand, science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, and humanities and social sciences. Technical vocational livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, computer programming NC2, and automotive servicing NC2. Located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cat College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. Sa pulugan payasin kalintura, ang biogesic, Matibay! maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Namibidan sa albay, inadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Sandobion, tukoy pag-ibahin, sunod dugong Pinoy, pag-ibahin ang tugo natin. Sandobion, sa pagod putla o hilo, kayang-kaya, matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Si Pio Fernandez, asin si Attorney Giselle Basanta. Legally yours, GB. Bakit marami ang nagdurusang mga walang kasalanan? Mga ilang araw na lamang haharapin na niya ang bitayan.
Buwelta na kita sa satuyang programa sa Legally Yours GB. Pero bago niya to ibalik ang linya kay Attorney Giselle na Basanta, ang panyero ng bayan, may mga kahaputan na tabi digdi Attorney Giselle arog ka ini. Papaping, pakiapot tabi kay Attorney. Kami nakabakal ki parsela daga, nagkapira kaming nakabakal. Ang kaso, tabako paman sangaran kan nagpabakal sudaga na sa ninuno pa. Yan. Apisar, tulusindang magturugang na mag-iiridar o mamana. Ngunyan, pig-agadan minaki papeles o kaya deed of sale, abo na magtao. Ang nakakaptan misa na sukasuratan na pagkuakan kwarta. Mala anom na taon ang nakalihis. Ano po ang pwedeng gibuhon mi, taabo nga ni magtao ki papeles, ta medyo madunungon man. Dinulok mi na sa barangay, dainanggad minatao. Attorney Giselle, you have the option to respond o mag-explikar kung okay lang o kung daiman sa masunod na programa. Go ahead, tabi, Attorney Giselle. Yes, Ping. Sindagot na po siya. Ping. Digdi pag-asal sinabi niya po na nagbakal sindang nagkapirang tao ki parselan indaga sa sarong tao man o digdi sa seller. As in, sulamenting execute kang seller, iyo ang acknowledgement receipt o patunay na naka-receive siya ng kwarta para sa mga porsyon na pinagpapabakal niya. Ang problema po, digdi, nakapangaran pa sa title duman sa mga ninuno niya. Dahil nga ni aram kung ang ninuno niya, sululo niya o supapa niya. Kumbaga po, dahil aram kung bako pamalinaw sa text kung sa magikan ang inheritance. Either kung sa direct descendant niya na papa niya o kaya sa ascendant niya pa na lolo niya. Mm-hmm. So, sa mga ascendants niya po, sa papa niya o kaya sa lolo niya. Dahil hindi po, kayo po na mag-execute ki extrajudicial settlement bako pangani po, malinaw. Kumbaga, unsegregated pa yun taday pa siya napapartition sa pagitan ka mga successor o mga heirs kaining kung sisay na tao po ang nakapangaran po duman sa titulo o kung pakuman sa titulo sa tax declaration. Dahil po digdig, sabi niya, gusto na danin dang makwaso porsyon na sa indang binakal. Unsegregated po ini, kumbaga, kay puan po, mag-file sinda po ng kaso. Anong kaso po ang pwede rin dang saangat po digdig sa nagpapabakal? Day ko po aram kung anong disposition po nindo, kung pipiliyon nindo na bawion sa kwarta o gusto nindong maghiro ini pong ining seller po na itao sa indo sa parsela kang daga na binabakal nindo. Po, kung nakaposisyon na po kamo duman sa loting ito, siyempre po, ultimamente ang gusto po nindo kumbaga masettle po yung gabos na papeles na nagpapatunay na ining porsyon kandaga na sa indong binakal sa indo na. Mm-hmm. Ibig sabihin, po na nindong mapatituluan so mga napoposesyon na nindong lote. Sa araw po ka na sitwasyon, pwede po kamo mag-file ki action for a specific performance para ini pong seller kang dagang ini mag-execute siya ng sarong instrumento ining tigasabit ang extrajudicial settlement of estate. Iyon. Para sa ilang ninuno. As in, hagado niya man po sa mga co-heirs na magpirma po duman. Dahil kung dai po sinda mag-agi o mag-settle out of court, siyempre po ang action yan judicial partition. Pag nag-agi po yan sa korte, yung mga buyer kang mga portion kandaga, wala po sindang right para mag-agad sa korte ng judicial partition. Dahil ining cause of action, sole po ini sa, kumbaga, diretso lang ini kang mga heirs, direktang heirs kang ninuno ninda po. Iyo. Ang mangyayari po kayo pwede pong mag-file po sila specific performance o kaya iparesin din na so
sales kana nangyari kana kaaging anong na taon as in bawion so kwartang binayad din da plus damages covered din po sa nagpabakal sa inda po. Ayun. Whichever, kung ano man po ang disposition ninda, mapili sinda kung bawion na sa kwarta o kaya kung baga mag-execute may nagkakanigong instrumento ining seller, depende po yan sa discretion po kang mga buyer po, particularmente kaining nag-text po sa tuya. Yan. So ang option ninda dua, pwedeng bawion sa kwarta o pwedeng porsegiro ninda so nagpabakal na. Sige na, ang mga papeles, ihanda na nindo, tapusan na, tanganing okay na na pagbakal mi na ini, asin pag-okupar kan daga, kung naka-okupar na sila duman sa daga na binakal ninda over. Yes, plus pwede pa sila maghagad kita nyo spare wishes kasi unreasonable man yung binagawa kang seller. Kaya pwedeng, kumbaga pwede sila maghagad sa korte, natawan sila ng damages. Moral or exemplary damages, actual damages, sugastos nila sa pagpursubang kaso, kasi iba pa po. Yan, arog palagan sa option. Sige, so sana maliwanag duman sa naghapot. And ikadua patabi, Attorney Giselle, uni pa po. Sir Pio, Attorney Giselle, ano po estimate na bayad sa attorney pagpa-reconstitute ng American title po, TY? Yan, Attorney, go ahead. Sa bayad po, dahil po ako makakomment kanta. Depende po yan sa mga abogadong ma-handle po kan. Actually po, dahil pa man po ako nag-handle kay reconstitution kay title, lalo na kining American title. Kaya wala po akong ideya kung wala na po yan. Ayun, opo. Okay. Di sige, Attorney Giselle, you may now proceed. Go ahead, tabi. Yes, Ping. Bali, saro pa man ay, kumbaga, simbagon ta po so hapot last week na pinag-text. 8 a.m. Sir Pio, pwede po mag-demand sa ama kan aki mi na working abroad sa financial support sa mga aki mi. We have 2 kids. How much po pwede demand ko sa partner niya daw o so ex niya is an engineer. Thanks a lot and God bless po. Sa araw kayong bagay po, madam, pwede ka po mag-demand kasi bilang parents, baga po, under our family laws, obligado po ang mga parents na suportahan ang pagdakulakan sa indang mga aki. Alagad po, dahil nasa abroad po siya, kung mapadala ka man pong demand, dahil aram kong sisimbagong tulos kang ex mo po ang gabos na magiging mong demand. Ang pinaka-best po ka na way, Attorney, naputol o ba naputol sandali. Tamari dahil kita taso mga mga tivid calls. The number you have dialed is Aba, unattended na. Paano ba yan? Duman naman kita sa rong linya. Banawaran kita ning yan, nagre-ring. Sige, okay na. Nakakonektar na kita. Go ahead, tabi, Attorney Giselle. Yes, Ping. Sabi ko kanina na halaton pa po na maghuli siya digdi sa Pilipinas. As in, pag naghuli siya digdi sa Pilipinas, mag-agad ka pong asistensya po sa Public Attorney's Office. Usually po, yung Public Attorney's Office nag-handle po ng mediation, lalo na digdi po sa mga solo parents na ini na nag-agad din suporta sa side ng mga dating kasaruan. Duman po, may subpoena powers kasi po yung Public Attorney's Office para apo doon po ining si engineer as in magtukaw, as in magsuroron kung ano ang pwede nindang ikahiras para support financial digdi po sa duwang aki na ini. Kasi nga ni po, best interest ba po kang child ang inot na pinagpoprotehiran kan sa tuyang family laws. Kung dahil pa po duman with regards duman po kung pirang pwede niya i-demand, duman po factual yun eh. Dahil tarang kung gainfully employed ini si engineer, as in kung ang ang assets niya na pwede ikatao duman sa duwang niya po. Duman na lang po siguro sa mga mediation efforts o mediation proceedings na posible niya pong i-pursue, itantanon o i-assess kung pirang pwedeng itao niya. Tama, depende man po yan sa kita rin sa tao ang pagsusuporta sa mga aki po. O kaya kung dahil man mag-prosper mang ginarain, pwede niya po kasuhan na violence against women and their children.
ini po si engineer. Kasi lack of financial support, pwede pong kasuhan po siya. Asin man ang pag-withdraw o pag-neglect sa support, some sort of emotional cruelty sa kababaihan po na pwedeng i-punish under RA 9260 po. Okay. Ang opsyon niya is mag-demand siya, pero kung muna sa abroad, dahil masasabutan kung mag-adong sa iyang pangapudan, demand na suportaran pinansyal. Ano? Kung dai, halato na mag-uli, paagihon sa Public Attorney's Office, taigwanin na poder ang Public Attorney's Office na ipaapudian, buda maghururon kamo. Pwede yan. Ay kung day mag-uli tabi, Attorney Giselle, paano na yan? Day na nag-uli-uli tabi? Pag day na nag-uli-uli tabi, siyempre po, dapat talaga padarahan niya po ito. As in, kailan niya ni nagkakanigong kaso. Ang problema lang po, yung jurisdiction sa person po, ni engineer, na yaon naman po. Usually po, emotionally speaking, siyempre dapat yung mga parents ni engineer ang magsuporta kasi yaon siya sindadigdi po sa Pilipinas. Kumbaga, it is morally right na magtaw talaga ng suporta sa mga kakian. Ilingon ta po so best interest ka mga kakian ta po. Ayun, okay. Sige. Igilitan na na yan at tabi, Attorney. Balikan ta sa primerong text kasubago, na naakomodar niya to. Nagsimbag girara itong so primerong nag-text. Nakaposisyon na po kami. Iyo po tiglalakaw na specific performance ang ipa-file ming kaso. May nainot ng nagbakal pero natawan ito ki extrajudicial kaya nga ni nakapatitulo na. Attorney, yun na so sabi. So, pighapot na baga na kung nakaposisyon. Yun na pala, nakaposisyon na sindapalan. Dahil nga ni po, may tiglalakal na sindang aksyon sa korte. Ma-decline na po ako magtao ki ano pa man na kasimbagan dyan. Igaw na po sindang abogado. Bala na po sa abogado nila po na magtao sa inda. Obligasyon nindang dalugod ang sa indang abogado. Yan, opo. Sige, go ahead tabi, Attorney Giselle. Yes po, Ping, may sarap paligling kaputan. Attorney, sarap po akong security guard. Mantang nagaganap ako kang sa kuyang trabaho, na-aksidente po ako gamit ang bihikulo ng kumpanya may. Makaliyas yan sarong aldaw. Pag-report ko sa duty, dahil na ako pinalaog as in sinabihan ako na aapodan na sana. Alagad, mapitong bulan na sobra, ang nakali, wala pa sindang komunikasyon. Ano po pwedeng ma-file ko na reklamo laban sa kumpanya ko? Ano nga ni pong kaso ang pwedeng i-file dyan po? Ang kasong pwede pong i-file is constructive dismissal. As in... naputol naman dumandaw kita sa sarong linya naman. Oong putol-putol ining sa tuyang kuan. Pwede daang magkaso so gwardiya na. Day man piga na Yan, sige. Sarong linya. Go ahead tabi, Attorney Giselle. Go ahead. Hello? Go ahead, Attorney. Go ahead. Yes, Ping. Sabi ko nga ni Karina na ang pwede niyang isaangat kay ni Mr. Security Guard, constructive dismissal or illegal dismissal. Kasi nga ni sa lindong kang implementing rules and regulation and sa labor code, siring man sa mga department orders kang dole, ang sarong security agency, igwa man po sindang right na i-follow o daingon na i-post ang sarong security guard dara kang redundancy o kakulangan ni nang nag-aabot na trabaho. Pero ini pong furlough na ini o non-posting kang security guard, dapat dahil siya po magsobra nin anong na bulan. Sabi po sa text nga ni po, masobra 7 bulan na da siyang dahil tig-post. Dara kay ini, pwede na po siya mag-file kay constructive dismissal sa nagkakanigong opisina kang National Labor Relations Commission. Kung yaong kaput di sa Albay, magpasiring ka po sa D building, third floor D building sa taas po yang kang RCBC, yaon po dyan ang National Labor Relations Commission. As in mag-file ka po in constructive dismissal. Ipapapod po kang SENA officer kasi asin man kang LAA po, kang NLRC, ini pong representante kang sa indong kumpanya, security agency. Ngunyan po sa oras na mapatunayan na nagkaigo ang constructive dismissal, pwede ka pong makakuanin back wages as in i-reinstate o kung day na pwede ika ma-reinstate separation pay
na bibilangon ng sarong bulan na sweldo kung pirang taong ka nagtrabaho sa inda. As in, award key damages kasi baka po may establish mo na igualin bad faith sa kumpanya. Lalo na taday ka lamang sinabihan, niha-niho kung nataday ka tig-post ninda po. Ini pong damages, moral and exemplary damages, attorney's fees, etc. po. Usually po, ining damages lang po, sobra 200,000 na po ini sa oras na i-award kang NLRC po. Yan, garo na pala niyan constructive dismissal tabi Attorney Giselle ano po. Bueno, Yes, Ping. I'm afraid the court has limited time tabi Attorney. Tawan ta kanin minuto na makapag-imbitar giraray para sa masunod na episode ka sa tuyang programa. Go ahead tabi Attorney Giselle. Yes, Ping. Data pa lang po na simbag may sarap pang hanging question last week. Next week na lang po ini tawanin doon. Iniling sutig reklamo niya dahil siya pigtutugutan na magpairay kan sa iyang harong. Next week na lang po ini tungkusan po. Dahil nga ni po kapos na po ako sa tuyang oras sa giraray po, nagpapasalamat po ako sa padagos na pagsubaybay kay ining Legally Yours GB. As in magiribanan giraray po kita next week sa sarong oras naman na pag-aadal, pag-aaram ka mga layers and mga konsepto na magbabayabay sa tuya sa oral porta po pagbuhay-buhay. Sa liwat ini po si Jess Basanta asin maray na udto sa gabos. Thank you so much Attorney Giselle Basanta, ang panyero ng bayan. Court is now hereby adjourned. Sa indung nadango ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB. Legally Yours GB. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity